Radyo Bûyer FM. Quncikên stêrkan û bermayên heyvê. Li wir li wir devera ku kesek lê tune gotinê min dicivin. Li wir devera ku spîd êvarê himêz dike û tîp pev dikevin ji bo wek Xwedê bi tenê bimînim. Ez rojê derbas dikim da bigihêm ceverêkan û bêjim winda me ez. Giyanê min di nav perçeyên heyvê de xwe bi ava xwîna min dişo. Maneya ku jê hez dikim, ya ku dîlketiyê nîgara wê me, ya ku di stranekê de cirîdên bi rokê re dike, beyanê rengîn dike. Her ez nikarim tehmêz bikim. Ma ne ramûsan lîstokeke lal e, xwîna min î ker wê napijirîne. Ez 28 şaran rengîn dikim û zê leng dertê. Ez 28 taûsan rengîn dikim êdî wê helbest payîz be. Û her di rûpela dawî ji perawên sîlên germ de veşartiye. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin. Bi we re mijarek din Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo li ser Radya Bûyer FM 133.5 hûn bi xêr hatine. Belê guhdarên hêja wek hûn dizanin bernameya me bernameyeke heftane ye derbarê çîrok, wêje, helbest, nivîs û hemû cûreyên wêjeyê têkildar e. Her xelekeke mêvanekî çi helbestvan be, çi romannivîs be, çi çîroknivîs be an jî şêwekar be, Li vir amade dibe em pê re li ser jiyan û berhemên wî diaxivin û wê sihbeta xweş bi wer jî parve dikin. Belê guhdarên hêja hûn dikarin her roja şemiyê demjimêr 7 û nîvê êvarî bi dema Qamişlo li me guhdar bikin, li me temaşe bikin, pirsê xwe jî bikin di riya rûpela me yê Facebookê re, Bûyer Press slash Erebî, her wiha nimera WhatsApp 0938 808 14, her wiha nimera erdê 429 101. Ez ê wan dubare bikim, Rûpela Facebook Bûyer Press slash Erebî, Nemra WhatsApp 09382 808 14 her wiha nemra erdê 429 101. Guhdarên hêja, bînerên ezîz, ta ku em û hûn mêvanê xeleke xwe ya îro nas bikin, bi hev re vê rapora han temaşe û guhdar bikin. Helbestvan û şêwekar Elî Mûrad ji 14 saliya xwe ve dest bi nivîsîna helbestê kiriye. Pêre jî behreya xwe ya şêwekariyê geş kiriye û hestên xwe li ser tabloyan bi cih kirine. Di sala 1973an de li bajarê Amûdê ji dayik bûye û tevahiya jiyana xwe hetanî îroj li Amûdê derbas kiriye. Dîwaneke wî ya helbestan bi navê Welilhubbî Raîhetun Uxra ji bo çapê amade ye. Di xebata şêwekariyê de jî hejmarek ji pêşangehên taybet û hevbeş li dar xistine. Ji pişt darê rezê Mele Hesen zarokeke dewa wî hîn mişt hirsim in. Ji ber dengê hespên qaçaxçiyan ji wê çaxê de dû xewnê xwe ketiye. Her ku Amûdê wî hembêz dike, ziq li girê Kemaliyê dinere û keserekê dikişîne. Hîn Gola Enter tê bîra wî. Ew zarokên pêxwas û li derdorê dilîstin û baz didan. Hîn xewnê wî li ser girê Şermola li hêviya pêkanînan e û gelek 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 xewnên din li hêviya pêkanînê ne. Mêvanê min îro li stûdyoyê helbestvan, helbestvanê zarok yan jî zarokê helbestvan ku gelek taybetmendiyê wî hene û bi taybet yê min pê re. Mêvanê min Elî Murad hevalê zaroktiyê ye, helbestvan û hevalê taxê ye. Ez çi bêjim te dê îro. Tu bi xêr hatî Elî çavê min. Spas. Tê çi bêjî? Nizanim. Tem kirin gola hêsra de. Kî ji destpêkê di wilo be. Ez pirsekê nakim. Ez ê çend dîmenan bîm bîra te. Hinek ji wan ankam kar anîn Rezê Mele Hesen. Tiriyê Zeyfko ê Diziyê. Qelaçê Amûdê û Gola Anter. Ez pirseke derbarê van nakim tu xwaz çi bêjî? Çi zû çav te sor bû mal xerab. Ma te negotê. Te bi hêsra nivîsand, te bi hêsra got. Spas ji bo we. Spas ji bo te jî. Spas ji bo biîvên me didizî. Spas ji bo wî rezê ge me vedişart ji Nehtora ji Harisa. Spas ji Gola Enter re ya ku gunehê me dişiştin. Spas ji Şermola re gimiriyê wê dua ji me dikir. Spas ji Orkêş re. Hewya Amûdê. Amûdê Amûda ge bi hezarê cara li ser kolanê xwe me şer jê kirî. Spas ji bo her kesî karibike hewar. Spas ji bo her kesî kari xweşikbûnê belav bike. Pir bi êş e gava ku tu li şarekî be, li bajarekî be û bajarekî din di hundirê te de be. Pir bi êş e. Ez nikarim ji Amûdê hez nekim. Berê ji min gotiye ez nikarim wê li xwe mehr bikim. Bes hevr. Bes. Tu digolê wir bû. Ya digolê wir bû. Tu jê xilas kir. Elî Murad her gov vedigere Rojava. Boxçika xwe vedike. Gelek helbestên rengîn, gelek hestên cuda, gelek tiştên ciyawaz ku carekê mirov dibihîs û dibîne ji me re dibêje. Pêr jî gelek nameyan çîne. Vê carê Elî Murad ku vegeriyayê Rojava çi name û boxçika wîn rengîn çi dê? Ji roja ge ez biçûk bûm li ser weriya hespê ge riya ge hespê qaçaxçiya çêkiribûn. Pêz bû, trabêlk bû. Şevên ziftanî. Tê bîra te ne? Te ya mal min xistî. Li wan dinarî çilo hesp dirin. Carna min dît çilo vedigerin. Carna hesp bê siwarê xwe dihat. Carna siwar bê hesp dihat. Carna barkirî dihatin bi benî û bastê û tutunê. Ji wê çaxê de min xwest ez tiştekî li ser hespa çêkim. Ez hesp naçêkim. Hesp çi ye? Kar çi bike hesp? Kar heta kûdekê bilind bibe, bifire. Hesp çi ye? Çend hezar zarok ji dû vî hespî nan dixwin. Ez te qut bikim. Belkî em ê vegerin mijara xwe a. tabloyên te û taybetmendiyê hesp tê de. Lê niha wek Elî Murad piştî bigeriyayî guman dikim pêşengehek jî li dar xist li Amedê. Mijara wê çi bû û çi name tê de hebû? Marada min ê dawî li Amûdê heft fîşek heft salê gil ser ezmeyê, sewreyê, şoreşê, dizîbûnê, talanbûnê îşê min ji van tişta tune. Ez ne kesekî siyasî me. Ez hîn negiyame ke ez karibim bêm ev şaş e û ev rast e. Ez zanim bêjim ev xweşik e û ev ne xweşik e. Heta vir selahiyetê me, heta vir ez karim bêjim. Ino ev xweşik e, ev ne xweşik e. Heft fîşek carekê wilo ez mam ê û dûra Xwedayê Yanî ne bes. Ne bes hevqas xwîn, ne bes hevqas birçîbûn, ne bes hevqas talanî, hevqas talanî, penaberî. E ê dûra Xwedayê ma ma ne bes. Min danî heft fîşek. Ez naxwazim bibim heşt. Bera heft tenê bin. Heft Heft karin heft ezmana bixîne bes e. Çima li Amûdê ez deyndarê vî bajarê bajarê zalim. Te got pir dûr jî ketî jî sala. Em ê dehê sala be. Ez jê rehet nabim. Ez jê hez dikim wek Nîron ji Roma hez dikir, dixwazim agir pêxim. Gişî bişewitînim. Û ez nikarim derzîkê li tiliyê wê xim. Amûdê pir şêrîn. Ji xwe gotinek te yê balkêş heye li ser Amûdê, ez ê piştî navberê bêjim. Guhdarên hêja em ê herin navberek kurt û em ê vegerin. Belê guhdarên hêja em carek din vedigerin bernameya xwe. Mêvanê xeleka me ya îro helbestvan û şêwekar Elî Murad. Kesê ku dixwaze tevlî me bibe dikare ser rûpela me yê Facebookê Bûyer Press Laş Erebî binivîsin yan jî nimra WhatsApp 0938 280 814 herwiha nimra erdê 429 101. Belê birêz Elî me berî navberê pirsa Amûdê yan jî me behsa Amûdê dikir. Te şewat behs dikir. Naxwaze derzî li tiliya wê keve. Ev çi hezkirin e? Heta çi astê ye? Te de amûdê di hezkirina wê de, hundirê te de şex daye. Tevî wilo jî Elî Murad dibêje amûdê qehpeyeke pak û temîz e. Mûmîson Tahira. Ev çi ne li hev dû kirine. Ew nizane ji me hez bike. Amûdê. Êm ez jê hez dikim ez jê şifa nabim. Ez nikarim jê hez nekim. Bes Amûdê wek dêk xeşîm, dêk nizane çilo ji zarokê xwe hez bike. Taybet ê biçûk. Nan wilo didê. Naxwaz bitehebe. Naxwaz raj xwarinê bixwe. Nan dike devê wî, avê didê. Gava gi mêşik xwe li qemîsî datîne, ra ci kêrê ji bo wê mêşê bikuje. Amûdê wilo ji me hez dike. Û pir cara wilo kiriye. Ez çûm Heleb. Ez li Şam mam. Li Helebê xwend. Şamê me eskerî kir. Li Swêda şixulî. Li Silêmaniyê ez mam. Heft sal a li Silêmaniyê. Amûdê di dilê min de ye û li şareyê Silêmaniyê. Baş Elî Murad heft sal e li Silêmaniyê me gor te em anî ziman û Amûdê di hundirê te de di navê te de dijiya. Nikar bijî xelas ba. Para Silêmaniyê em ê di navenda rewşenbîriyê ji Elî Murad çi ye? Te jê hez nekir. Silêmaniyê Bajarekî gelekî mezin e, gelekî fireh ye. Hawîrdorî giş çiyan e. Girek li Amûdê tune. Pir dûrî hev in ew û Amûdê. Silêmaniyê gelekî ji me hez kir û zanîbû ji me hez bikira û heta heta karîbû da me. Amûdê bedîl qebûl nake. Ya ez Bi tenê ya ne kes. Ya ne ez jî. Ez bi dizî jê hez dikim. Ez bi dizî Silêmaniyê hez dikim. Ez bi dizî bêriya wê dikim. Ez newêrim mikur bêm. Tu jê hez dike? Ya. Lê hezkirina ti bajarê dike bajarê Amûdê? Na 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 ebeden ebeden. Hezkirina min ji Amûdê re ez newêrim bêjim belkî belkî min ca min nifira li me bike ya ji me aciz be. Ez hew ji Amûdê gelekî hez dikim. Ji bavê xwe û ji Amûdê. Belê. Saet yek piştî nîvê xwînê. Helbesteke û Elî Murad ji bo wê sal û heft meha zindankirî ma li Helebê. Çi çîroka vê helbesta hane? Çi helbest e? Yanî çi ew helbesta te ji bo wê sal û heft heyv ji temenê xwe qurmicand? Hêja bû? Mijara wê çi bû? Te dixwest çi nameyê dirêya wê re bigihîne? إنها الواحدة بعد منتصف الدم. بله. المهم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها القرآن الكريم لم تزل تنبض الشمس لكن قلبي توقف عن الإشراق إشارة ضوئية رقم واحد توقف اخلع دمك فأنت الغريب وأنت المربوط من سرتين Yek piştî nîvçeya xwînî ew إنها الواحدة بعد منتصف الدم. Ser hevalkî xwe danî. No çilo çi dît, çawa kir, rabû min dît. Min helbest dît. Piştî min danî min helbest dît. Û ji min re got wilo yî. Min danî, dora min dît. Tu pêşî helbest danî? A. Dora min helbest dît. Dora helbest dît. A. Min nedît hew. Ez eyîşîm. Yani eşt el-qasîde. Nam. Carna gava ge helbestê te bi xwe dihesîne lo dibê va ez hatim. Carna jî nîvê xwîna te xilas dike heta dibêje. Em ê hindekî ji helbestê û ji kul û ji êşa û ji amûdê dûr bikevin. Em li berdewam bikin em ê em ê bên ser huner û şêwekarî. Elî Murad wek şêwekar, wek hunermendekî guman dikim bi awayê tecrîdî kar dike. Hunera kurdî bi giştî dinere. Yanî rewşeke sihhî ye, tenduristî ye, rewşa yê baş e, çawa dinere? Çawa dixwîne? Hunerê kurdî ez ji şêwekariyê dest pê bikim, ji ji fen berî ez herim helbestê û ez herim helbestê jî divê ez bi helbesta kurdî a bi erebî hatî nivîsandin ez bêtir karim li ser biaxivim û biştexlim. A kurdî kurdî ew ne karê min. Hunerê kurdî Heta roja îro hunerê kurdî, nasnama hunerê kurdî tune. Çend şêwekar hene karîbûn teqsekî kurdî çêkirane, karîbûn rengê kurdî derxistana li ser tabloyê xwe lê negiyabû nikarîbûn hewyak, nasnamak. Taybet Kurdî çêbibe. Heta kesê di finûn de û êg xwe li ser meşhedê danîn û meşheda erebî jî navê Kurd bêtir muteesir bûn bi medarisê xerbî, bi muteesir bûn bi esatizê xwe. Nav hene ez naxwazim kes nabêjim kes na ji bîr bikim yanî. Bi tenê Omer Hemdî û Beşar Îsa karîbûn hûçik çêkirana, karîbûn bilûr û ev dawet û ê kurdî birismandana, karîbûn bigihana kar. Lê mubaderatên wan xecûl bûn yanî zû hatin vemirandin. Ji derbarê vê yekê bixwest vê pirsê bikim. Dikarîbûn tev ku yan asta cîhanî yanî di hunera xwe de dikarîbûn ew nasnameya kurdî ji xelkê re cîhanê re bi nixuyanê kirin tiştek ji bo kurdiyetê hunera kurdî. Ez dibînim êg karîbû û êg heta aneka mayî bêtir namê xwe dişîne Înayet Ettar û Xelîl Ebdulqadir. Her du karîbûn bidana bêtir yanî. Em vegerin rewşa hunera kurdî. Hunera kurdî bûye bûye muesesa li gor muesesata kar dike. Hunera kurdî kesekî serbixwe qebûl nake. Tevdema kurdî, hereka kurdî kesekî serbixwe qebûl nake. Divê Muesesak hebe dew li ser te biseletîne te têxi bin adwa de heta te derkeve. Bî delîl heta roja îro hereka kurdî nikarîbû navek li ser meşheda teşkîlî terh kiriba. Ebeden. Ebeden. Heft sal em şibih azad in. Wer ser helbestê, wer ser tabloyê, wer ser nava. Ji min navkî bêj bi erebî dibê mistewfî şurût. Wek fennan, wek hunermend. Ji bilî êk yan asta cîhanê dervî welat. Tu ne şirîk Behsa ê hundir dike. A, tu ne şirîk bû di çêkirina Selîm Berekat de û tu ne şirîk bû di çêkirina Omer Hemdî û tu ne şirîk bû di çêkirina Beşar Îsa û ne Înayet Ettar û ne Xelîl Ebdulqadir û ne û ne ev ev navê mewcûd. Tu ne şirîk bû. Tu şirîk di çêkirina kes nade dîwar mêwarê me dilewitîne. Tu bi vana tu di vana di şirîk. Sah. Çavê me dêşîn. A, çavê me dêşîn. Qile wisek basarî çêkirin. Tu di vana di şirîk e. Eşhed. Ew ê dîwara ew ê tele wisek basarî çê dikin. Te kes ji wan li merada dît? Na a me. A xeyrî me. Tune. Çima? Leno ew mozif e. Hew zane Pera bibe û birisimîne. Bi şev wê cîhazê isqatê bibe, wê xetê xwe deyne, sibeha ji wê elwanê xwe bibe û ser wan xeta bilewinîne. Ev yek heye? A, teban heye û û bi kuthra. Û ji bo wilo dibêm gerek muessesak musteqil hebe, karibe kesên rast ji ê nerast derxîne. Ji ev tabloyên bi vî ast, bi vê şêweyê han tên amadekirin. Gelo nayê xuyanîkirin ji ber kesê spor lê binere? Na, ji wan re ne muhim e. Tê xuyanîkirin ji kesên muxtes re, kesên zane re. Zanibê ev teb'e û ev ne teb'e û ev resm e û ev ne resm e. Wek berê biçûkanî xwe me ew teb'e hebû, qata teb'e me xist bin kaxetê zibdê me dibir. Na, dikare heta ku dekê bide wer. Ez û tu me me tiştekî ji vî bajarê re bikin, me tiştekî ji cîlê gitêr bikin. Ji min re bêj bê çend resam hene çend ne fennan ha. Hîn nikarin yanî leqeba fennan gelekî mezin e. Hîn min xwe nedîtî fennan. Çend resam hene kî ji wan çûye malê zarokin ji resim hez dikin. Kî çûye medreseyê zaroka kes derxistine ev kesên muhtem kî. Dewrên bê beramber belaş vekirin ji kes kê re. Tune. û ne yek. Elî Murad ev yek kiriye? Ez ez nakim çilekî bes ez ne ev yek kirî bi hezarê caran kirî û ne çilekî û ne minetî û ev wacibek exlaqî ye. Ev tiştin yanî ez çilo karim yanî hew ji mir ji muhim e no hûn gi ji mir bên Elî Murad fenan û hew. Tayîb Elî Murad çi kirî? Çi kirî karî çi bike? Ino ew diresimîne ew û ez udû îttihad fenanîn im û udû neqabê me û şehadê me û ê min çi kirî ji bo ji bo cîlê tê. Min çi kirî ji bo elêfbaa derbaskirina tabloyê. Gelekî muhim e. Em ê hindek name ji me re hatine û comment ser rûpela me yê Facebook bixwînin. Nûdemjan, Jîhan Xelîl, Semîra Erefat û Barya Egîd ji Kurdistanê silava dikin. Ceger Elî û Mihyedîn Elî û Cîhad Kûtê û Samî Erefat dîsa ki silava dişînin. Rind Esmaîl û Şiyar Henan û Saya Sema û Bedirxan Kozê jî silava dişînin. Cîhan Xelîl û Kawa Edhem silav û rêz. Ferhad Osman dibêje Mesel xêr ene Ferhad min Kobanê ene helleq em tabi'ekum min an terîq Istanbul li fî Orfa em tabi' en nêt Serçava Idrîs El Şebanî Merheba Xalid Îsmaîl û Felek Egîd ji Elmanya silavê xwe dişînin silavê me ji Felek re hene. Berîvan Aslan û Ebdurehman Emîn dîsa silavê xwe dişînin lê Cîhan Xelîl dibêje Qûlû hada helal ew hada heram reh yesûd el cemal û selam me'al helal û yentasir el heq min eyne seyati cemal ma لما هناك قلوب متحركة وضمائر ميتة ما دام لا يبان الحلال من الحرام والخير من الشر كل حسب ما يحبه سپاس سەر بێ نەرینە هان جیهان شێرین گێلۆ فەقیرە ئامودێ سلاڤ رێز ji bo te hene. ئەبو یوسف الجاسم و شێرین گێلۆ و ئەڤیندار عیدێ ئامودە الحب العذری ئەڤیندار عیدێ نویساندیە. Feyrûşa Şêxmûs û Heyî em îsa baş derdiçînin, Ehmed Fethî Kobanê û Berxo Xidiro û Yûsif Melle silavê xwe diçînin, her wiha Ehmed Ebdilezîz û Esel Ustaz Elî şu mewdû xamîsen nizanim tiştek taybet hebe. Belê guhdarên hêja ez guman dikim telefonek me heye. Elo êvar baş. Dem baş ji wer mamoste. Dem baş ser çava. Hûn çawa ne? Gelkî bi xêr. Kê me re yî? Birîndar ji Amûdê. Silav û rêzê min ji te re û ji mamoste Elî Murad re. Birayê birîndar gelkî bi xêr ser çava. Bes min dixwest ez tiştekî bêjim. Pirsek biçûk heye lê berî ez pirsa xwe bikim yanî dema Elî Murad tê Amûdê du gotin tenê tên bîra me re. Fen û edeb. Pirsa me ew e yanî bê mucamele Elî Murad her tim di tabloyê xwe de yanî êşê derdixe. Gelo ev êşa ya ji biçûkanî de bi Elî Murad re ye? Yanî heya ana nikarîbû seydare li ser wê êşê kiriba heya ku bes di tabloyê xwe derxe. Yan jî Elî Murad xwedîtiyê û dibê bi rengê êşê binivîsîne wek uslûbekî ji xwe re dîtiye. Ez dixwazim vê pirsê ji mamoste bikim û silav û rêzê min ji wir hene û silav û rêzê min ji hemû guhdaran hene. Spas, spas bo telefona te jî hema ez ê bersivayê bidim nikare xwe jî xelas ke. Ne nas ke. Fermo. Ne spas ji bo telefona te û spas ji bo pirsa te jî. Wela birîndar ez jî wek ey yek kes Dixwazim li piş laptopekê rûnêm û kêfa xwe bikim û êş û dûrî êşê û dûrî qehrê û dûrî hêsra. Ez jî ji xweşikbûnê hez dikim û ez jî ji etrê hez dikim. Wek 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 gişa. Keçkarî hez nake. Belê. Yanî çi xweşik hebe jê hez dikim. Ne bes keçik. Çi xweşik hebe jê hez dikim. Û çi nexweşik jî hebe ez dixwazim xweşik bibe. Yanî ev heyîtiyê min e. Belkî min qehra min giş ji bo wilo yanî. Bes bi dest min nakeve. Bi dest min nakeve. Tişt min dizin. Yanî ez nikarim tiştekî bibînim û ez pê neêşim. Ez nikarim. Carekê Dilşad Seîd nas pê kemanê li Kurdistanê wî dît. Li Emnê Soreke bû, ezif kir. Xweş ezif kir. Dengê çûka, dengê bilbila, dengê avê, dengê xelk bi girî vekirin. Ew li pêşê rûniştî min. Ez mam rû sekinî. Hest ne tev nehat da. Na. Piştî xelas kir me çû qehwe vexwar ku got Kurd e? Min got e. Got min nas dikim? Min got e. Û ji ewilî te nas dikim yanî. Û li te guhdarî kiriye. Ku min dît tesîr nebû. Min got li eno te dikeniya. Ez nikarim keskî bi girî vekim wez dikenim. Yanî ez hîn negiyam wê quwetî. Ez nikarim fasl hewa ji xwe çêkim. Yanî çilo ez tiştekî dibînim bi êş û ez ê bikenim. Nikarim. Belkî kesin hene nikarin wilo bikin. Ez bi xwe Em ê vegerin bersiva xwe berdewam bikin bes telîfonek me heye. Elo êvar baş. Elo êvar baş. Êvar baş. Ser çava. Silav û rêz. Belkî bi xêr. Ebdiselam Xocer Girwê ye. Ser çava mamosta Ebdiselam. Qadir silav ji bo te û ji bo mêvanê te Elî Murad. Ser çava Îro bavê canê. du amûdî li li hev civiyane. Tîmekê me. Ya am ji guhdara re. Wê wê ez tekez dikim ku wê pir sûd e ji vê bernameya hanê hebe ji ber du amûdî li gengeşeyê bi hevdu re dikin derbarê tabloyên Elî Murad bi taybet pêşangeha ku li Amûdê li dar xist navenda Kemal Derwîş bi rastî balkêş bû lê ez dîsa jî dibêjim hîna ew têgihiştina ku mirov karibe tabloyê Elî Murad Bixwîne hîna li cem me peyda nebûye. Dema keça min li tabloyê nerî jêr got, got Apo, got nizanim giş tevlî hev e, got ez Xweşik e bes giş tevlî hev e. Bi rastî ew pirsa keça min canê cihê xwe de bû yanî. Lê Elî jî bersivayê da yanî her tişt tevlî hev bûye. Bi rastî wek Elî got saziyek serbixwe pêdivî ye li Rojavayê Kurdistanê. ku hemû hunermendên mîna Elî Murad tê de cihê xwe bigirin ta ku karibin ev çanda şêwekariyê li cem nifşê nû zengîn bike ta ku karibin van tabloyan bi çavekî zanistî bixwînin. Ez dibêjim Elî divê vî warê hanê de karekî baş dike û xebatê dike tevî ku diweste û diteebe û êşê jî dibîne. Lê ez di wê baweriyê de me ku ew daxwaz û hêviyên Elî Murad wê pêk werin. Silav ji bo we, serkeftin ji bo we. Spas, silav ji bo telefona te jî, spas dikim. Em berdewam bikin. Yani kesê ku wek Elî Murad li wê mazifanê guhdar kir û pê hest nebû, negiriya. Te got Elî Murad mirovekî gelkî dilovan e, diltenik e, dilzarok e. Xwe derbarê vê yekem dixwest ew pirsa hanê yanî. Belkî taybet bijî. Kes pê nizanim ji bilî min pê ve ez vê yekê han zanim ez dixwazim vê pirsê bikim li ser radya bûyer. Gelo Elî Murad ev livaniya hanê tiştek ji bavê xwe girtiye. Ez naxwazim çîrokê bavê te bêjim vir em cîranê hev bibûn û yanî we çi mehrûm dikir û dida me dida cîranan. Yani Elî Murad ev bandor lê bûye. Wê nisxak ji bavê xwe bi ji alî dilovaniya li dinikê bi. Yanî ge ez ne wilo bim jî hêviya min ez wilo bim. Yanî bavê min pir tesîr li min kir. Min nedixwest ez wek kesekî bim illa wek bavê xwe. Yanî bavik di darê hinara di mala wî de zarokî hinara zarokî hinara nexwend. Çi baba her cem Hemîdo ji xwe re bike. Ev hinar ne ê wan e. Sûkê bîn e. Ev ji bo cîranan. Ev ji bo cîranan. Ji bo zarokê cîranan. Ji bo zarokê cîranan. Erê xweş tê bîra min. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz em diçin nav bere Kurd bi rastî bir em nema karin berdewam bikin em vedigerin. Guhdarên hêja, bînerên ezîz, carek din hûn bi xêr hatine. Silav rêz ji bo we, ji bo mêvanê min stûdyo Elî Murad. Berî em der basî mijara xwe dîsa ke bin pirsin yan jî pirsek ji hunermend Kolos Silêman hatiye. Dibêje endeme bi erebî nivîsandiye, ez ê bi erebî bixwînim. Endeme yel'ab el-fennan dewren naqid. Heta lew kana ala heq yebte'id an cewher amelihi ve yusî bi husni niyye ew sûî niyye li haletihi el-fenniyye el-xassa qeble kulli şey ve etemenne lekum min tewfîq. Ev wek nerînkê gotiye dixwazî ji nerîna xwe têr bêjî. Lê berî ez nerîna te bibim ez ê berdewam bikim ji ber min raştiyê ez ê gişa bixwînim. Rona Egîd hevala te silava te dike êvar baş daniye. Serçava Cîhan Xelîl dest xweş Mamoste Qadir Egîd Serçava Cîhad Mihemed Newar Elî Rojîn Ebdê Silav û rêz ji te û mêvanên te re spas Xaltî Rojîn Ebdê Serçava Zekeriya Mistefa Silav bo we û bo Ebdulselam Xoce Silav bo te jî ji vir heya Kobanê Zekeriya Mistefa. Firas Xelef, Mesa el xêr Elî Murad tehyatî ilek newert Qamişlo. Spas. Ard el mezîd hê ez binerim. Habib esma minnek qasîde qasîdet bi eyneyni xaîfeyn. Bi eyneyni xaîfeteyn. Xaîfeteyn xaîfeyn nivîsandiye. Merya Egîd silav şandine Mihemed Xêr selamê min Kurdistan li Istas Elî Murad û Firas Xelef dîsa pirsiyê dibê çi dest te hatiye Elî. Silav li we gişa em ê niha bersiva Mamoste Kolos Silêman bidin. Serçava. Spas ji bo pirsê Kolos. Kolos weke tu zane û her kesê di warê şêwekariyê de kar dike zane. Teşkîl fen. Neqd teşkîlî li xerbê li beriya hereka teşkîlî bi sed salî. Sed sal. Eksî me hereka teşkîlî beriya li pêşiya neqda teşkîlî bi sed salî. Gava ez destê xwe datînim ser tiştên ne baş ne ez dewra naqid dilîzim û ev ne karê min e. Kew neqid Neqed teşkîlî li şerq bi şekil am tine û di nav kurda de bi şekil xas tine û heta gava ge hebe şamatin hebin wê ser esasê mehsûbiyata be û tenekê zeytê û intê edra yanî. Gava ge ez dibêm vir ne xweşik e û vir xweşik e ez ne sulta xwe nî neqdî tereh dikim. Ez dibêm ev xweşik e û ev ne xweşik e. Ez ne neqid dikim. Û bi ne wilo bijî çênabe. Yanî tê çilo miletê me teşkîl xweşik nas nekiriye. Ez bi guman tê bîra me wexta ez derbasî pêşengehîk te bûm pênc şeş kesekî pênc şeş kesê nuxbê li ber tablowa te sekinî bûn û û ê pir nas nedikirin bê te dibê çi. Fegava ge ez nebêm ev wilo yî û ev wilo yî û ev xweşik û ev ne xweşik e, ez dibim şirîkek di nexwendina tabloyê de. Ez dibim sedemek ge ge ev ev xwendina hanê bela nebe. Belê. Guman dikim telefonek heye. Elo êvar baş. Elo. Êvar baş. Silav û rêz birayê Ebdulqadir Egîd. Ser çava. Memduhê Çawo ji Amûdê bi te re ye. Ya ehla û sehla. Belkî bi xêr li mamoste Memduh. Tu hemû herî Amûdê. Ji te re û ji mêvanê te nî Amûdê re birayê min Elî Murad re. Spas qurban. Amûdê her dipirsin ha. Bi rastî êm weke zanim hunermendê hunermendê gi bi êş û azarê miletê xwe gi negirî ez me qey waya ne hunermend ne fenan e. Wek birayê Elî çi derba qala êş û azarê miletî dibe qala êşa miletî dibe û xelkî dibe rast e hêsir çavî dibare. Delîlê ino hunermendekî rast e û bi ray e. Ez karim ya tenê ji bêjim û silav jor û em wek ehlê Amûdê em serê xwe bi Elî Murad bilind dikin daîmen. Spas, spas Memduh can. Ez jî ez jî xwe bi serê xwe bo bilind dikim û ez jî xwe bo dierimînim. Tu jî. Gotina erimîn ha gotinek Amûdî be. Ha erimîn ameyî ameyî. Xwe dierimînim. Ez jî xwe bo dierimînim û ez jî dibêm Memduh xortekî qenc e û xortekî paqij e zû zane bixwîne û xortekî riyadî bû carna min lîska te jî dinerî. Ehle Memduh. Elî Murad. Çima tabloyê wî yanî taybetmendî ki wan heye bêtir em wêneyê hespatê dibînin. Yanî ev qedera kesê Amûdê ye yanî hesp em bêjin bizinê kolos ew jî tabloyê taybetmendiya wî bizin in. Elî Murad hespê Omeriya bi taybet. Ew çi çîrok e? Min got ser ser mesela hesp ew hespê Omeriyayê çûn û dihatin carekê ez guman 13 sal bûm. 13 û nîv 14 bû bidabit nayê bîra min bes min hespek dît li ser li pişt xetê. Min hespik dît kuştî bû, barî wî jî pê re bû. Bar jî hatibû kuştin. Min dît çilo xwîna wî hespî ew ew bastê qûbenî û tûtin wilo giş reng reng kiribû. Di bîra min dima. Dora min hesp didît çilo difire û baz dide û çiqasî azad e hesp. Fe gava ez hatim min hesp çêkir cara pêşî li Heleb bû 2005 bû. Ê tevî mesela ixtiyar çêkirina min ji hesp re nehat ji mejî yanî ji hezkirinê hat ji efûyetê hat tevî wilo jî Min nexwest wek hespê xelkê gişa be. Yanî ne ne wek hespa be. Ev ev kesê ke hesp çêkirin bera neşibihê kesekî. Derbarê vê yekê pirsek hat bîra min pêşengeha tê Bûrê de pirs te hatibû kirin got çima hespê Elî Murad bi quloç in? Ew çi mesela wan e? Çim birayê çima bi quloç in hespê te? Temam. Li pêşengehê ev ev pirs çêbû. Destpêkê hespê min bê çav bû. Kur bû. E. Dûra bû bi çav û bi quloç. Gava gi bê çav bû di di bîra min de no xelgiş wek perwanan, xelgiş wek melaîketan yanî ev çîka hanî tune ye, ev qeswa hanî tune ye, ne dizî heyî ne kuştin heyî ne ne ez biçûk bûm wexta. Ev watayê bû. E. Dûra gava gi min dî Min xwest bêtirî pênc çavî hebe. Wek çilo fenan pênc çavî hene, eksî fotograf yê fotografî ez dibînim çavekî wî tenê heye û çavê kamera yê ku pê lê dinere jî ew e. Ê fenan ez dibînim pênc çavî ne. Her hasak ji Çavek. Çavek e û her çavek îca em karin dora şeklekî dirêj ser bêjin. Fekeva ke min quloc jêr çêkirin ji bo ke karibe di di vî şerê hanê dîfa'a xwe bike. Karibe xwe biparêzî. Ez bi guman Brahîm bû xortekî delal e. Ji min pirsî no kê ev heq dayî te no tu quloc ji hespar çêke? Min jê re got min got gi qulocê hespê min tune bana wê mirîşka ma mirîşkê mala we wê hespê min xwaribana. Uca min jê re got çima dora. Taban hevalkê min ê din danîbû no kesekî ji Elî Murad pirsî ne ne Elî Murad gotibû el fennan û cewab wilo gotî. Wî şaş kiribû gotibû mişk ne mirîşk. Fe ana ez ê bêjim çima mişk jî. Delêl kesekî pê nikarîbû delêl. Şer dikir ji bo çavê edûlê kesekî pê nikarîbû. Bi bi hezara dihatêne kesekî pê nikarîbû. Mişka delêl kuşt. Gava ge bi xupsa xwe Wî kişandin erdê Qulemişka, deşta Bûs û Leylanê, hespî nîv 75 ji sedî şerê Delêl bi hespî wî bû. 25 qeweta Delêl bû. Gava ku wî derbasî Qulemişka kirin, hespî ket. Nigê hespî nema şixulî û Delêl kuştin. Belê guhdarên hêja ez ê di bîra we dibînim mêvanê xeleka me ye îro helbestvan û şêwekar Elî Murad ji bajarê Amûdê ye. Kesê ku dixwazî têkiliya me re bike dikare li rêya rûpela Facebook Bûyer Press slash Arab yan jî nimra WhatsApp 093828 0814 yan nimra erdê 429 101. Elî Murad rengê sor li cem te çi ye? Ew çi girêdana hanê ew qas rengê sor û kesê ku Elî Murad bandor jî bûne dikin ya bi rengê sor bêtir kar dikin. Silavên me ji wan re hene. Spas. Silavên me ji wan re hene. Rengê sor ne wek Eymen Ebû Şar dibê Athar min kullel elwan. Rengê sor asdaq min kullel elwan. Rengê sor gelekî gelekî xetîr e. Yanî ne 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 reng ne ne sehl e tu pê kar bike. Yanî me hespekî sor çêkir te dît hespekî sor bes te te nehesiya eno hesp sor tune ne. Çikî normal bû. A fî hîn eno ez anaka di xetê sor li hespekî xim tê bê nav nişaz e hespê birra. Çilo dikare bi nefsa wî sorî di golek xwîn çêke û gulek sor. Heman reng e. Her du fermilyon, her du sor. Tu çilo kare ji nav hevdu derxe. Tu çilo kare wî biherrînî ji kîmyayeta wî. Çilo dikare ji rihê xwe têkê, tu şezerata lê zêde bike. Tu çawa? Tu çilo kare ev li ser fenan dibîne. Sor ez bînim bêtir nêzîkî min e. Tevî ku rengê axê bêtir nêzîkî Amûdê ye. Ez sor ez ez xwe di sor de dibînim. Belê. Baş xwe di sor dibînim. Em bên rengê axê. Dîwarê dîmenên teng ji rengê axê ne. Tu xwe di wî rengê han jî dibîne? A. Ez nizanim bêm û ez nikarim bêjim jî ez ji kîjan rengî hez dikim û ji kîjan rengî hez nakim. Ew ji min re dibêjim. Tim meşrokê me hebû ez orkêş çêkim 3300 sal berî zabûna pêxember. Orkêş çi ye? Axa, ax. Ew axa hanê ez nikarim qala wî bikim ew kalkê mezin yê ku berî 3300 sal çêbûye ew kalkê mezin ax. Ez ê çilo qala axa orkêş bikim ez ê dîwarekê jê çêkim. Ew dîwarê hanê naşibe cîdar Berlîn û naşibe haet li Mebka. Ew dîwar dîwarê orkêş e. Xitmê orkêş li ser e. Heyata orkêş li ser e, tarîxa orkêş li ser e, muzîka orkêş li ser e. Ez têm ez di tabloa hazir dikim tê tiştek çêbû ez hatim dizîn. Ez çûm wî karê hanê bikim. Yanî min nikarîbû ez di tabloeke dişolim roja ke ew teyarê Urdunî teyara wî xistin kesas be. Min ebeden nikarîbû illa ez kesas bê çêkim. Yanî min nikarîbû. Carna Efrîn ban min dike, carna Kobanê ban min dike. Ti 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 deyndar e. Ti deyndar e ji ber ji ber vî ji ber vê xwîna ki tê rijandin. Ti deyndar e. Ez li ber hacizekê dirim dibînim xort û keçike keçikek sekinîn li ber wê rokê li ber wê çîkê. Ez fedî dikim li wan binerim. Ji ber wan şerm dikim. Ez fedî dikim yanî çiqasî vana pîroz in, çiqasî vana ez nikarim. Tişt ban me dikin yanî tişt me ro dizin. Belê em ê carek vegirin nivîsê û helbestê û wêje. Elî Murad wek gelek wek sedan em bêjin nivîskarên Kurd ku Kurd bi zimanê Erebî dinivîsîn. Gelo herî jî behanak wî heye, encetek wî heye, sedemek wî heye. Ez hertimê pirsa han dikim gelo zimanê Kurdî têra wan û hestê wan û dewlemendiya wan hestana ke heya ku bi zimanê Kurdî binivîsin yan jî çitek din cuda heye. Ya Elî Murad çi çima bi Kurdî nenivîsandî? Baş e. Ez ê ne wek Selîm Berekat bêjim. No min karîbû bi Kurdî binivîsanda. Na min nikarîbû bi Kurdî binivîsanda. Dema ku ez û tu tê de bûn Kurdî şibih qedexe bû û tê bîra te. Rast. Te bi zora xwe û bi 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 te'ba xwe. Te xwe fêrî kurdî kir û tu li ser kurdî şixulî. Gelek hukm e. Ha? Bi hezaran hukm e jî. A a û bi hezaran ji wek te û yuşkaron yanî û spas ji bo wan jî. Ê min nikarîbû. Min nikarîbû. Ez mam li ser erebî û belkî ez bi kurdî difikirim, belkî ez bi kurdî xewna dibînim, belkî ez bi kurdî hez dikim, belkî ez bi kurdî digirîm, belkî ez bi kurdî dixwim, vedixwim. Bes gava ez dikim hewar ekîd wê bi erebî be. Ê baş tê ji ber anka bike hewar bi destekê bi erebî. Ez ê bikim hewar. في انتظار أنثى تحمل كوكب فرح وبوصلة شغف لن تأتيك أنثى اللازورد بسلال الفرح لن تمسح عن جبينك خرائط التعب أنثى رمت في هشيمك كل الوصايا لا تنتظر ضمة النرجس ولا أنثى ستنجب من حروفك شمس ومن ضوئك أقراضا لا تنتظر خبئ جرحك لئلا تسبح الحبيبة في دمك سيج قلبك بالشيلان لئلا يركض إليها كينبوع ماء كلما هاج الحنين لا تثق بغيمة حبلى بحبر فالمطر لا لون له أيها المائل أيها الطاعن بالعطور لا تنتظر أنثى تحرر أزرار قميصك من زنزانة القطن وتلتحف بأنفاسك تجرب قياس جنونك على خصرها ترتديك وتخلع ثم تغادرك بعد منتصف لهفة تاركة كل حروف التأنيس تأن في مضجعك أيها المائل انكسر كيفما شئت أيها الشقي مت مرة أخرى لا تنسى أن تموت لنكتبك. Elî Muradê helbestvan, Elî Muradê şêwekar, Elî Muradê Amûdî spas ji bo vê helbesta xweş. Lê guhdarên hêja, bînerên ezîz em diçin navbera Kurd û em vedigerin bernameya xwe. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, em carek din vedigerin bernameya xwe li stûdyoyê mêvanê me yê delal Elî Murad, helbestvan û şêwekar ji bajarê Amûdê. Di navberê de peywendiyek WhatsApp hat, me nikarîbû lê vegeranda, em hêvîdar in carek din dubare bike û kesê ku li me re nivîsandin Şivan Temo û Mehmûd Egîd û gelekî din jî Bi rastî rûpel hat qulpandin em bêjin hedisî û nameyê wan winda bûn heger hûn bixwazin karin carê li me re binivîsîn ta ku em nameyê we bixwînin. Niha jî Cîhan Xelîl û Şivan Temo dixwazin me re biaxivin. Rojîn Ebdê spas ji bo te, Felek Egîd ji Elmanya silav şandine. Spas ji bo we hemûyan. Dîsa ke ez dibêjim Şivan Temo eger tu bixwaze têkiliyê bike dika di riya WhatsApp ez guman dikim wa ji me re lê xist. Em ê hewl bidin ku em karibin di riya maykê re em deng derxînin. Elo. Elo Ferhat xêr. Ser çava. Hûn çawa in baş in mamosta Wey gelkî bi xêr ser çava birayê Şivan tu ji ku diaxiv me re? Xwedê ez li ji Albanya bar diaxivim. Ez zanim tu li dûr ez zanim tu li dûriyê bes kîjan bajarê ez nizanim. Ser çava gelkî bi xêr ser çava. Bêje de Bergisch Gladbach. Ser çava gelkî bi xêr. Belê dikare bi mêvanê me re biaxive. Ez min gelkî bêriyayî kiriye û ez yeqîn nakim ku niha dengê min bike ka ez ê me bîrawî yan nayê me bîrayî min gelkî bêriya mamoste Elî kiriye bi rastî. Ser çava şivan, ser çavê min qurban min çawa min nas nekir. Ser çavê min ya ehla û sehla min jî gelkî bêriya Êvara te bi xêr mamoste ez çawa yî tu baş î? Ser çavê min ez baş im hema hûn derdê min hûn baş bin. Wey tu sax bê tu sax bê bi rastî rojine gelek xweş me pevra me derbas kirin li Helebê. Ji sala 1998 heta sala 2001 û bi rast carê mamoste Elî dibêjin bê hevaltî hevaltiya şînê û hevaltiya hişkayiyê. Min û te me her duka pev re dît di zindanê de di hepsê de heke tê bîra te di roja festîvala helbesta kurdî. Sah. Li Efrînê. Sah. Li Efrînê sala 1999 bi rastî ez bûm tu bûyî rehmetî Ebdirehman Dirêî bû, bavê Noşîn bû, Yasîn bû, Hesen Berzençî bû ev em her yek ji me jî bi rastî hestekî me dixwestin bikujin hestê me nehate kuştin jî. Em ketine zindanê de em ketine zindanê de mamoste Qadir ez dixwazim vê bêjim. Belê fermo. Go go heke zanibin bê em çima em çima girtin em girtin ji ber go amorê mozîkê me re bûn. Û belkî mamoste Elî tê bîrayî nakê bes ez dixwazim tişkî bidime xuyakirin û mamoste Elî di wir de di wê demê de di bi zimanê erebî di cerîda Tişrîn de jî dinivîsand wexta ku em hatine girtin li Efrînê bi rastî bi wî zimanê bi zimankî hişk bi zimankî hişk bi wan re diştexirî digot wana kî hûn çima me digirin hûn çi dixwazin me bikujin belkî hinganê tê bîra te Rehmetiyê nivîskarê mezin, nivîskarê bi nav û deng Memdûh Edwan jî li wir bû. Memdûh Edwan bû. Memdûh Edwan jî li wir bû. Ew jî got ez mame ecêmayî got ewwel car bînim nû çilo el bajarekî me got wilo tehde li roşenbîra yan em bêjin nivîskara dibê got min yeqîn nedikir tişkî wilo hebê. Sah Şivan Çiza Kîrak Zelal gelek spas ji bo te. Wey sabê min gelkî bêriya te kiriye û kêfa min gelkî hat gelkî hat got te dît piştî veqa sala. Spas qurban min jî gelekî bêriya te kir înşallah em nema hevdu di zindana dibînin û tê bîra min wê çaxê Memdûh Edwan aciz bû û ev gotina hanê jî got got min kutir ma wenêt werremet seqf el bêt. Ji bo me gelekî aciz bû. Got nizanim çima spas ji bo te. Ez gelkî ez gelkî spasiya bûyer dikim ser va hevalê me yî xweş î hevalê me yî delalî gotênin mamoste Qadir bi rastî tu weke ez çi bêjim tu mûmekî tu nayê tefandin. Wey gelek spas ji te re û ji Ehmed silavê min ji heme endamê bûyer ê ku ez yek ji wa bûm bi rastî û ev ev cihê serbilindayiyê ji min re cihê serfiraziyê. Ku ez jî bûm yek yekê ji wa cihê ku tiliyê min jî ketine nav weqa pelê xweş de ew pelê darekê ku navê vê darê bibe bûyer û bi hêvî me ku ev dar bibe bexçê dara bibe daristanek. Gelek spasiya we dikim. Pirsekê tenê ez ê ji mamoste Elî bikim ez dixwazim di demekê de projek hebû navê nakê Dar Kelîmat. Li Helebê. Ednan El Ehmed pê re bûbû. A bes tu muşarik bû. Ez dixwazim piçik piçikî behsa wê demê bikê dema ew em em karin bêjin her tablok hate çêkirin di wê demê de rengekî xweş dabû Helebê. Ez bi hêvî me em behsa vê jî bikin û şeva we mînê xweş û silavê min ji we re û şev xweş Qamişlo. Spas birayê Şivan telefona te bi rastî em geş kirin spas dikim bên bi xêr û xweşiyê de ser çavê min. Spas carek din ji bo Şivan felen bo. Bêguman ku pirsek kir tu kurtayî tu rojê bersivê bide em ê. Ednan Ehmed Dar Kelîmat di piştî Attalî'î Xalid Semawî karîbû neşatek çêkira û tabloa Sûrî li dinyayê bela kiriba jê fêde kir û fenanîna jî fêde kir. Ev edwa hanê, ev nexweşî hanê ya Ednan Ehmed û Ednan Ehmed ji musabeqe çêkir 16 16 fenan em tê dinecihîn, yek jî ez bûm. Eqûd û her mehê hevqas tablo û hevqas pere yanî. Du meha dirêj kir û lilesef ket yanî ne li gor mesûliyê bû. Belkî sebeb ne ne Ednan bi tenê bû jî muesese li piş Ednan û lilesef negiya mistewa Xalid Semawî yek bi meşrû'ê Şamê re bû. Spas. Elî dem xelas bû xwe. Em me wilo lê tecawuzin em me dirêj kiriye. Di sê pirsê wilo kurt ez ê bikim û tiştine hebin dilê te jî dixwastibe ji bo em Mafê te nexwin bila em ji xeber re dem xelas bû te te tiştên ji wî re kirin. Hepk nêzîkî maykê bijî bi. Belê. Yok ji van tişta tirsim. Picasso wek hunermendekî cîhanî dibêje her zarokek ku çê dibe hunermendek di dereyê de ye. Şiklet ku de ye wexta mezin bibe hunermend bimîne. Ji xwe Elî Murad hunermend çê bû hunermend ma jî. Pirs ne ew. Pirs Elî Murad pir pirs cuda ye wek helbestvan. Difikir rojekê helbestek rêsayê bêjim erebî ser xwe binivîsîn yan jî hemû helbestê wî bi xwe bi wî awa yan bi wî şêweyê hanê şînîn û girîn û em digotin a dibêjin Elî Murad hêsrê diherike. Ne min got berî ana jî ez nikarim nexwe bim. Yanî ez nikarim nexwe bim, divê ez xwe bim. Belê. Bes pir cara ser xwe datînim. Ez bes dixwazim ez sulasîkê ser xwe çêkim ne ne helbest. Sê tabloyê mezin ev Tablo ne helbest. A tablo ne helbest na. Helbest min pir cara gotiye ez kî me yanî. Bes tablo sê tablo sulasî ez bêjim ez kî me. Nivîskarê kurd û helbestvanê kurd bi giştî pirrê wan em bêjin heqê çapa dîwana wan bibartine belkî Elî Murad yek ji wan kesê han vê yekê dêşe. A ez gelekî dêşim. Leno di di mextût sê mextûtê min ana hazir hene bo çapkirinê. Na yanî ez ê helbestê deynim û ez ê pera jî lê bidim û ez ê herim Bexdûn û sûr bikim û ez ê bêm wan pera bînim bikim kitêb û ji bo ku hûn bixwînin yanî. Yanî divê wilo be. He? Ka muesesatê ge ge kim ge li mubdeyê xwe muqate ne ka muesesat? Yanî kes Daha muesesatê me hene ê rewşenbîrî. Yanî teyib ez Te têkilî kesê kir kiriniş bo Na. Çên divê ew li min bigerin. Ne wilo. Ev nerîna te ye. Ne li eno meznayî ke. Na li eno ez ji wan dikim. Ew ji mir dikin. Em gijê hev dûr dikin. Yanî ew xwe nas dikin no ev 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 mubdeyê hanê ev şairê hanê. Mustewfî şurût tîba wele ne mustewfî. Yanî pir kitêb min dîtin lilesef yanî xweş in, baş in bes ne wek ne wek xewnê me bûn. Xwe pêşengehê kurdî çê dibin û bi sedan pirtûk tên çapkirin û te anka bi amaje bi yekê han jî kirin û gelek pirtûk tên çapkirin û ne li gor xewnê me, ne li gor daxwazên me, ne li gor hêviyê me ne ku me dixwest wisa derkevin. Ev kêmaniya han Li cem kê disekinin? Kî berpirsiyariya vê yekê han dike? Li cem Pirtûk tê çapkirin yanî mixabin. Qadir gava ge darneşir darneşir be eya made çap nake. Di canê wê hene usre tehrîra wê heye. Wê lê binere no mustewfî şurût ne mustewfî şurût. Di herba alemî de dabitekî Rûsî giya heta Almanya. Mektûb wî û dergîsiya xwe ji hev dûr dikitibandin. Fegava geriya Rûsya Ew mektûbana ji îtarê mektûbê derketibûn, bûbûn şibeh xewatir. Fe sed nisxe jê çêkir, yek jê da Stalîn. Stalîn xwend got te çend nisxe çêkirine? Got sed. Got sibê divê sed nisxe li vir bin. Her sed. Ah. Ê got min dayî hinka giyane Qafqazya, giyane Daxistan, got got ez nizanim sibê sed nisxe li vir bin. Sed nisxe anî. Raş nisxakê got ev yek ji te re û ev a din ji dergîsiya te re. Xelk ne mustaed in tefahatê we bixwîn. Ez nabêm ino gerek usret tehrîr îsabe be. Em gîs zanin sêv şêrîn û lêmûn tirş. Em gîs zanin helbesta te gava ke Tiştekî li cem xwendevan nehêle, yaxî li mala xwe rûnê yanî yanî me aciz nekilo. Tu çima me aciz bike? Xelas bera li ji nehebe bê tiştê ge Elî Murad diktibîn ne şerş ez razî me. Ez razî me. Elî. Elî Murad pirsê me xelas nebûn bi rastî saetek ji wan dinik xelas min jî lê mixabin dem me bi ser jî xistiyê tiştin min negotin tiştin min ji bîra kirin tiştin Elî Murad dixwaze zelalî bêje. Hêviyê me ino wêr di demek nêzîk de bibe televîzyon. Spas dikim. Spas ji bo te û ji bo hemû kadrê te. Û hêviyê me, yek ji hêviyê me, ino Amûdê bibe beledil melyon fenan. Melyon şair. Na, wek demekê di beledil melyon şair. Niha ne. Na. Ew nav ser hatî rakirin. A, hat ser rakirin a. Leno temyeyeke çareyê de. Yanî û ez dixwazim bibe keleha renga Amûdê. Li Amûdê veger dawî. Ekîd. Belkî sindoqekê divegerim. Belkî. Hêvî li Amûdê hertim bimîne û li Amûdê vegere û tu li Amûdê bijî û li Amûdê helbestê jî binivîsîne û li ser girê Şermola wêneyê xwe û tabloyê xwe jî amade bike û li vir pêşengeha jî veke û bê hêviyê ne. Spas. Spas Elî Murad. Zor spas. Belê guhdarên hêja. Bînerên ezîz, em wisa digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro. Mêvanê xeleka me helbestvan, şêwekar Elî Murad ji bajarê Amûdê bû. Ku tabloyê xwe li gelek bajaran gerandine, helbestê xwe bi tûrkê xwe li gelek kolan û bajaran gerandine. Sehbetek xweş me pê re derbas kir, em spasiya wî dikin. Tev ku hindekî xemgîn jî bû, em jî bi xwe re xemgîn kirin lê spas herhal ser van hestêhan e. Belê guhdarên hêja were bû li piş maykê Qadir Egîd li ser weşana zindî Avan Cima û li ser kontrolê Arîno Palo ta xelekek nû, mêvanek nû û sehbetin nû û xemgîniyek nû hûn bimînin bi xêr û xweşiyê de zor spas bo xatirê xwe.